Gagawin sorry na Edi. Sinatilma. Hindi makalimtan kay mo ba dyan yung mga partner ni Junior mo sa unang panahon ni Pablo katong mga partner uban wa naman lipay ra ko sa kalipay nakahila ko kay sorry man ko nga rin ni Lisa kay siyempre wa ko kay baw kano sa apa ko kaulig otro hinuli man ko tungod graduation ni Johnny graduation si Johnny sa education pero gasto pa ba ta na yanes amping laman at laban tani Idi salamat na Idi salamat ko nga nalang silingan sinilisa nga tag-ato pod kaila managingon laban lang kay ana man ang kinabuhi laban lang puro laban sa paglabanan nato mga lalab sumo ni among silingan nga original nga tos tagbibi sa naman sa uwak nag picture o video lamang ko kay remembrance kay wa po ko ka sure kung kano sa apa ko uli siguro usa or duha tulo ka tuig kay muli ba sa gastos ba ja nahurot dako po jud kung nahurot kay sa alamang sakay kay di man bas ka ng banban ba lamat natil man Edi nakita-kita ra gyapon ta sorry ugma bye bye thank you so much for watching love you guys Eunice sa mga palangga salamat nagkita-kita ra gyapon mi thank you so much love you